Kơkuh kơ abih bang ƀing met wa nŏng mon. Hrơi anai, đĭ sang jơnum pơ Phần Lan. Kuai brơi ƀing gơyut gơyâo pơ Việt Nam năng. Sang jơnum. Bên ngoài nhà thờ. Nô nê. Nô nê. Hă, hiam drơi jăn mơ̆n. Ôi. Nê, kơ rua, hiam mơ̆n. Mă Simon. Hello. Nê, Dê Ring, ƀơi iâu anŭn hă. Kơ tŭk tam mơ̆n tê. Tŭk tam mơ̆n ñen. Anŭn lĕ sang anŏ hiam drơi jăn mơ̆n. Hiam mơ̆n. Bơni tê mơ̆n. Brơi mơ̆n truh mơ̆n. Yơh, mơ̆n weh năng ngui sang ñu phê lĕ. Kơ ih lo lăng brơi mơ̆n đó. Hă? Kâo hă? Dŏ pơhrăm ta. Hă. Hă, anŭn hiam lĕ. Jing kơ Việt Nam. Jing truh 2010 mơ̆n kah jing truh. Ih čĕ ta. Kâo glaĭ năm 2010, glaĭ. 2010, jing hĭ kâo, yua tơlơi thu nhập ta ƀiă, ƀu đủ. Dah lĕ hmâo mơ̆n ană, hơčô, hlăk anŭn, hlăk sĕ. Yua lĕ, kâo hmâo ană dơ̆ng jing thu nhập ƀu đủ ñu tĭng, jing ƀu thâo rai tah, tơ kâo hmâo quốc tịch ƀơi, kâo ƀu lăng. Năm 2010, truh pơ năm 2014. Kiăng anai. Kơ, mă mơ̆n kâo hmâo quốc tịch ñă mơ̆n tŭ klâo blan anai. Mơ̆ yua ta hồ sơ ñu ƀuh, yua ta bổ sung kiăng anŭn. Hợp pháp rồi. Đợi ƀuh. Kâo dŏ ƀơi čư̆ sĕ. Anai. Lơi kâo dŏ Krông Pa. Trong năm mét. Đây. Kâo dŏ čư̆ sĕ, čăp mét lơi ƀai ih, lơi ƀai. Hlăk anŭn pă hmâo kơ. Anŭn, arăng glaĭ blơi pô dah hmâo arăng ih thâo. Tai prăk. Kơ yut mă rai mơ̆ng thun kơ̆t anai rai dih. 2007. Anai, mă mŏ anai tơm dih hlăk mă truh Phần Lan năm 2000. Hlai. Tơdam ñu rai tơm dih rai wơ̆t anai. Anai rai tal dua. Hlăk ñu rai tơm dih anŭn kơ ha, kơ hmâo ană anai, kơ mă sang anŏ. Anai ñu rai anai dơ̆ng jing hĭ. Mă mai ah. Anai dŏ bah, mă ñi, gơ̆m ñu lăng phim anai kơ ñu. Ih, nơ̆ mơi, nơ̆. Để sắp chuẩn bị đi. Yua ƀing ta, gih dua kơ ih sŏ ƀing ta. Lĕ yang tơ ƀing ta, rai mă hăng ƀing. Hơdră mơguah anai jing, kơ ƀing ta kiăng kơ hơdră mơguah anai. Mơ̆ng sa đe či ruai biă hiư̆m pă, mơ̆ng sa đe, Ơi Adai hmâo pha brơi kơ anih anai, tơlơi, anŭn, yang tơ tơlơi pơgop pran glaĭ, biă biă. Ră anai. Ơi Adai, ƀing ta hơbĭn kơ Ih, kơ ƀing ta sang Ơi Adai, kơ ƀing ta hơbĭn kơ Ih. Ơ Ơi Adai, ƀing ta khăp tơpă Ih, bơni kơ Ih hmâo tơlơi răm lăp kơ lăng anai. Kơ khăp kơ Ih, truh pơ anai, ƀing ta lăp Ih čang hmâo tơlơi gop lir. Dah tui duah kơ Bơni kơ nao ƀing gơ̆, laih anŭn ƀing ta ƀing ta mơ̆ ƀing gơ̆ tơ, ƀing gơ̆ ta lĕ, ta čĕ. Mơ̆ng anai čang rai, hơbĭt hăng ih jơnum pơpŭ, ƀing ta wơ̆t čar tơnah anai. Pơmăt anai kơ ƀing, ƀing anai ñu mơ̆ng čar Mi dih, ƀing ñu mơ̆ng anŭn čô rai anai. Anŭn, anai kơ ƀing ayŏng adơi ta pơ lĕ hĭ. Laih anŭn tơlơi ñu ƀing ta, tơlơi mơ̆ng pơtơ̆ lĕ, tơlơi thâo, tơlơi sang, pơpŭ ñu anai, ñu čang kơ ñu nao ƀing ta, tơlơi ñu lĕ pơnăn ƀing mơi anai, ñu čang kơ tơlơi djŏp mơ̆ng ơi lĕ, mơ̆ng ƀing ta tơlơi ơi lĕ, ñu kơ tơlơi djŏp tơlơi. Anŭn yơh, lĕ mơ̆ng anŭn ƀing ta čang kơ, hlâo ƀing ta anŭn lĕ, ƀu djơ̆ rup, čơdơ̆ng mơ̆ng ta sang anai. Lĕ anŭn, ta sang anai čang kơ wơ̆t tơlơi anŭn. Kâo kiăng ruai biă mơ̆ng khua, lŏn tơlơi, ană bă Ơi Adai, ană ču. Ƀing ta ƀuh lĕ, ƀuh lĕ. Ƀing ta ƀuh ƀuh lĕ. Mă. Mă. Ta ƀuh tơlơi bruă Ơi Adai ngă anŭn, yơh mơ̆. Mơi mơ̆ pơdih pơ čar Mơ̆ng dih lĕ, anŭn ƀing ta lĕ, mơi kiăng kơ duah anai anŭn dih. Mơi pơmŭk ih lĕ, mơi lĕ, mă dah Ơi Adai brơi. Samơ̆ hloh kơ anŭn tơlơi, tơl mơ̆ ƀing ayŏng adơi blơi giŏng lĕ kơ anai lĕ, lĕ kơ anŭn nua, duah kơ ama dih mơ̆ hmâo. Anai jing mơ̆n mă lĕ blơi lĕ hloh mơ̆n anai dih mơ̆n. Dră bruă Ơi Adai pô pha tơ ƀing ta. Anai jing bruă mă anai. Bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai dŏ hrŏm lĕ djru ƀing ta abih bang tơlơi anai. Anai jing ta bơni kơ Ơi Adai abih bang lĕ. Bruă ta, tơlơi anŭn, ƀôdah anai djru rơngiă tơlơi kơ ta samơ̆ Ơi Adai pô dăm anai lĕ. Hloh kơ anŭn dơ̆ng dăng kơ jơnum anŭn 2025 pơ Long Beach pơ anŭn California anai. Kâo lĕ biă kơ tơlơi kâo biă mơ̆ng lĕ. Pơ dih ngă kơ jơlan ñu lĕ, ƀing Jrai dih dŏ pă, kâo lĕ pơ Finland, ñu lĕ, we never thought about Jrai people gonna be in Finland. We've been praying, ñu lĕ, pơhiăp tơlơi mă biă, ñu lĕ, we've been praying to have believers like CNMA, Christian Mission Alliance in Finland for many years, but we don't have it now. Jrai brought the CMA over there. Praise God. Whole council, praise God. Anŭn jing abih bang, anŭn jing prŏng ƀĕ kơ rơma rơbâo, năm rơbâo čô anai. Bơni kơ Ơi Adai, yua ƀuh tơlơi kơ jơlan ƀing ta dŏ anai. Yua tơlơi ta bơni kơ Ơi Adai, ta ră ruai pơthâo ƀĕ, tơlơi anŭn samơ̆ Ơi Adai pô ruah, Ơi Adai pô tui ba ƀing ta dŏ anai. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Kâo ta kơ dơ̆ng ta ƀu huai lăng anai. Mă rơka kuai anai lĕ. Ơi, ong, ơi anai mrŏm blŏ iPhone anai, ong, wă wĭt wă nao anai. Pro Max dơ̆ng anai. Hă? Hă? Pro Max VC Tosta. Quá chuẩn luôn. Nè, hiăp tơ lăng rai Phần Lan hiư̆m pă. Pơ Phần, čar Mi Phần Lan hiư̆m pă, kăn hrup tơlơi ñu. Hiăp hĭ Yuan hơpă, hiăp hĭ Mi dơ̆ng. Hiăp Jrai đôč yơh. Hiăp ah. Biă mơ̆ng mông hơi, nơ̆ng hơi sang biă. Hơi mơ̆ng mông čă ƀuh sang. Kơnh anai klĕ kiăng bruă anai kơnh hơi mơ̆ng mông, nơ̆ng hơi sang. Ƀuh sang. Ƀing hlăk ai anai, mơ̆ng Mi anai, Mi sang anŏ ama, ană ama Niêm anai, kuai čiăng anai. lăng ơi ñu, ƀiă. Ơi adai bơni abih bang ayŏng adơi rai, bơni hrŏm hơbĭt, rai mơak, kiăng laĭ, ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt amăng sang jơnum anai, sang phrâo. Čang rơmang ayŏng adơi jĕ kai, Việt Nam adơi, Amerika, Canada, yua laĭ ƀơi mơi anai, mơi anai jing tơlơi kơƀah yơh, lŏm ta tơlơi kơƀah yơh. Kơƀah tơlơi tơlơi hiam, kơƀah tơlơi ngă đăp. Kơƀah tơlơi yua laĭ mơi lu. Mơi nanao yơh, kiăng kơ rơ̆k dŏ, pun ta či čan ta, dŏ pơ anai. Kiăng kơ ngă hiư̆m pă, ta pơñiao, ñu mơ̆ng pran ta jing ƀing đaŏ. Jing ƀing ta či čan, hŏng tơlơi khŏm, tơlơi khăp, tơlơi bơni. Anai jing tơlơi ƀing mơi nanao čang rơmang ayŏng adơi yua laĭ. Bơni lu, bơni pô mă video kar kaĭ mơ̆n. Anai ƀing đầu bếp hă? Hă? Gọi là ƀing đầu bếp. Anai ƀing đầu bếp gra soh hă? Gra, gra 18 tuổi soh. Gra. Hiam ƀĕ. Hă? Phe leh, phe sa. Phe, phe leh. Mơ̆, mơ̆. Phe leh. Phe, phe leh. hơget? Pă muă mơ̆ rai hă? Ƀơ̆ng lu hă? Anŭn dua čô ñu anŭn pă anŭn. Hă? Khăp biă ngă anŭn. Đom lo, đom lo, dua ta sa đom lo mơ̆. Ih tui mă anŏ anai nă, pioh. Yă, yă, anŭn kâo kiăng. Ƀơ̆ng lu lu. Ƀơ̆ng lu hă, mă smôn ƀiă tuh hă. Yă. Hă, kơnh. Ba, nă, ƀơ̆ng hơi. Hă? Kơnh tuh ƀai kơnh. Yă. Hă? Kơnh ih đĭ tuh ƀai kơnh. Tuh ƀai anŭn, tap anŭn lĕ ƀuh abih anŭn yă. Ƀơ̆ng krơi hă? Yă, đom lo ƀơ̆ng krơi krơi. lĕ kơ anai. Mă lĕ. Mă Simon. Năng mă anai biă. Ƀing dam soh anai. Dam kơ mơ̆ bơnai ơi tih hă. Lĕ ơi dam ơi jun ngăn anai mă. Anai, ơi Kuli, Diễn Diễn hôm nay được liên khúc, liên khúc tơlơi adoh anai. Dap. Dap ƀô̆ anai mơ̆n anai. Ñu ƀing tơdăm dra pơmơ̆ mơ̆n anai.